Ya, a ver, dale, dígame, pues, dígame algo, ya. Ya sean algo. ¡Algo! Ya. Algo. Yo he visto. Dime, viejo. Todos querían algo. Ahí No se está. queme. Ya ves, por eso no se puede poner así todo emboronado. ¿Por qué? Abre el ¿Por qué? Explícame. La vuelve a ponerlo así. Oh, ya está. Vieja, ¿me dices cuál? El cono. Pila para que le cambie la cámara. Casi se quema, segundo. Esa es la teoría del Tata. Sí. Interna, algo con linterna, gente. Linterna. No, sí se nota, ¿no se nota? Está la lengua de la fogata. Pues ya estamos, ya se ve más oscuro. Hola, hola. ¿Por qué quemas, segundo? ¿Por qué quemas? Se queman el alcatraz. No, yo soy negro.